Республикаса кар-районъясын Коми войтырлӧн водзмӧстчысьяс водзӧ дасьтысьӧны Коми войтырлӧн локтан съезд кежлӧ. Уджыс мунас ӧтпырйӧ некымын площадкаын. Съездӧ пырӧдчысьяс видлаласны тӧдчана юалӧмъяс да индасны выль могъяс. Шуам, ӧткымын юалӧм йитчӧма спорт сӧвмӧдӧмкӧд. Колян съезд вылын ми лыбӧдлім юалӧм, медым автобусъяс сеталісны не сӧмын образование учреждениеяслы, но и миян жӧ выйым спортивнӧй школаяс, кӧні тоже колӧ ветлыны соревнование вылӧ. Вот, заводитчыліс та программаыс, вот, куим район, но в том числе Емдін район, получит, но сетлісны автобусъяс. Сейчас я пуси бара. Эм проблема, мед капитально ремонтируйтны спортивнӧй залъяс. Если кӧ культура, спорт, ой, культура, образование, здравоохранение, мыйкӧ, но ремонтируйтӧны. Но народный бюджет миян, вот миян районын зэв уна лои вӧчӧма, кыдз шуасны. Но сэні сьӧмыс этша. Ми ӧкмыс народный бюджет вот та куим вонас вӧчим. Но ме гӧгӧрвоа, Михаил. И ещӧ спортзалъяс. Быд районный центрын должен быть спортзал. Ӧні только те, та уджыс. Школаяс кындзи. Конечно. Школаясын кындзи. Конечно. А Айкинын районный центрын даже спортзал абу. Казьтыштам, июль 4–5-ӧд лунъясӧ Сыктывкарын котыртасны Коми войтырлысь 13-ӧд съезд, а июль 6-ӧд лунӧ делегатъяс ветласны Сыктыв районса Кебраӧ, «Менам муза» гаж вылӧ.